Ok, nyob zoo, ntawm no kuv yog Mos yom, yog es niam Nom Vaj Thoj. Kuv yuav los hais txog lub ob hlis ntuj vas thib 14 no yom, nej ib co niam tsev nws tsis tau khoom plig los yog Valentine, es khoom for Valentine txhob tu siab yom. Tej thaum mas lawv twb tsis muab rau yus los lawv yeej hlub yus rau hauv lub siab lub ntsws lawm, tab sis mas muaj ib txhia no ces lawv yeej muab yom. Yog ntawm kuv tus kheej no ces kuv tus thaub nws yeej muab Valentine rau kuv txhua txhua xyoo na yom. Txawm yog hais tias wb tsis tau nyob ua ke es ib leeg nyob ib qho los es nws yeej nco ntsoov yuav rau kuv na yom, rau qhov thaum kuv nyob tsev nws tsis nyob, thaum nws nyob tsev kuv tsis nyob na yom, tab sis mas nws yeej muaj khoom, nws yeej muab khoom tas li rau kuv txhua txhua xyoo ntawm Valentine yom. Ces xyoo no kuv tau from Tsob Paj no yom, from Tsob Paj no for ntawm kuv tus husband yom, kuv tus hlub yom. Ces kuv tus hlub yeej always muab paj rau kuv xyoo no yom, yeej muab rau kuv txhua txhua xyoo lub ob hlis ntuj vas thib 14 nws yeej muab paj rau kuv na yom. Nej cov niam tsev tsis tau los txhob tu siab thiab. Lub paj txawm yog hais tias nws hais lo lus hlub rau yus na yom, ib txhia mas lawv hais lo lus hlub xwb los yus tseem ntshaw ntshaw lub paj rose no na yom, yus tseem ntshaw ntshaw cov paj zoo nkauj li cov no na yom. Ces no yog kuv li xyoo no na yom, no yog kuv li xyoo no. Nws zoo nkauj tsis tsw qab kawg nkaus li na yom, zoo nkauj kheev na. Ces no yog kuv li yom. Ces no yog kuv li thiab ntawm no yog kuv tus hlub yuav rau kuv yom. From ntawm kuv tus hlub yuav, yog hais tias nej tus hlub tsis tau yuav rau nej los txhob tu siab, ntawm no yog kuv tus hlub yuav, nws xav tias, kuv hais rau nws tias ua cas nws thiaj li yuav tus ab npias no rau kuv na, nws hais tias vim nws xav kom kuv zoo li nws lub hoj los yog nws lub siab rau nws yom, es nws xav kom kuv nyob hauv nws lub siab tag ib sim neej yom, ces nws yuav cov no rau kuv ces nws yuav tej no, txawm nws yuav li no xwb los nws yeej muaj muaj nqis heev rau yus yom. Ces lub ob hlis ntuj vas thib 14 nws yog ib hnub uas tshwj xeeb tshaj plaws na yom. Ces tej no hais rau cov niam tsev uas tsis laib es txhob tu tu siab thiab yom. Xav hais tias nws tej zaum yus, nws tsis muab lub paj rau yus tiam sis nws yeej hlub hlub yus thiab yom. Ho cov no from kuv cov ntxhais, kuv tus ntxhais thiab kuv tus tub lawv yom, lawv tseem me me xwb tiam sis lawv yeej muab txoj kev hlub, lawv yeej paub tias hnub no yog Valentine Day, yog txoj kev sib hlub. Ces kuv tus tub tus ntxhais nkawd laus me lawv yeej muab tau 1 dollar thiab sau ib daim gift card li no rau kuv na. From lawv muaj 7 xyoo thiab 5 xyoo thiab 3 xyoo xwb los lawv twb paub hais tias yog Valentine Day lawm, zoo siab kawg nkaus thiab ua tsaug rau kuv cov txiv tub. Nej sawv daws yom, mus hauj lwm los txog xwb ces twb tau cov paj thiab cov rose li no lawm. Ces zoo siab tshaj plaws li. Tag kis no kuv mus txog kuv tus coworker twb nug kuv tias kuv tau from dab tsi from ntawm, kuv tau dab tsi from ntawm Valentine Day, mas kuv hais tias o kuv tsis laib dab tsi no tiam sis mas kuv cov txiv tub lawv mam li surprise kuv tom qab yom. Zoo nkaus li lub paj nyuam qhuav nthuav kiag li no xwb na yom. Peb cov niam tsev muaj nuj nqis tshaj rau peb tus txiv yom. Cov paj mas zoo nkauj tshaj plaws li yom, neb na rau peb sawv daws yom. Ces kuv los ntsib nej li no xwb. Ib co tsis tau los yus txhob tu tu siab thiab vim lub ob hlis ntuj vas thib 14 no nws yeej yog txoj kev sib hlub tiag tiag, muaj nqis heev rau kuv li na. Ok, li ntawd xwb, bye.